Namai a ram Rimbangla Baptist Herakiangna ge pakeube ngi Thanksgiving Day. Hangsame ne pakpat tu acheu, ane hangsame ne leikarchingi du cheu. Nang ne kuma tinglui chibe ge nura chi ramme i mak ka. Aide sa rachi, de rachi, tiebe zeme rachi, cheu ku da, aide lemon, lembu da, aide rangchi da, hangsame ne gumchi du cheu ku, aide ndui rachi, aide ni, aide gumlei, aide hebakut, aide timra habe, aide nchianggi, i tew a laklangpeu de, kebeu, kebei, tingi da, aide nzameu da, aide rangchi, mei makbe teiwang ku da, aide magene, hangsame ne mane du ku, magene du ku, aide mapu ne, meikibe ge teilangpeu de aide. Aide ntam, hangsame ne lingtak du ku, ntam du ku. Nai da cheu da. Aikuma tingrui chi, tingkai chi lu, tingrui nchi lu, mei mei ngkie lu, be ge ram lu ramme, siakam de, hangsame tew teiwang mak, penui gu meu du mei pat mak, penui gu perachi ramme ngau mak pei dege. Dai da penui, dage ram Herakiangna ge, ngau ngaube nane teiwang ku da, da cheu ram da. Namai ai ta kira gu program da, pakeube ngi, Rimbangla Baptist Church ZBAA, on 23rd September 2022. Sampui zene ning gu kebambe ne Tingwang ngeu tew lau, cheu ze nai, nai kuma aipau sampui zene Thanksgiving Day pakeube ngi ge, pau sampui zene anui tei ra tew gai da. Ram Herakiangna gu church pi nei ma ne, aide da, aide secretary bam da, aide pastor peu bam da, aige rasam sa ramme speaker peu nta ra bam da. Aige deacon board ramme, church gu leaders ramme nta ra bam da. Pi kai ze bambe, haimena chu sui de lei. Namai ne, hailangme tew ze zulia gai ku da. Ziegene haimena chu tokeu lei. Ngkangia ze a gu channel subscribe tew gai lau. Ine like tu tew gai lau. Tokeu da. Bye bye.